masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja myit ga. Dai ni 2017 June shata 22 ya, jahtum ta 28 manap shiga ni hpe, ngai Shadang Sharaw naw hkum hte rau, ngai Shi Nra Ing Raw kaw nna hti shana sa wa na ga ai. Gasat gala shiga, KIA masat 5 dap ba, masat 18 dap dung ginra, Hka Ya kaw nga ai Myen hpyen dap ni June shata 25 ya jahpawt, hkying 9 AM aten, Mai Sak Pa mare shingdu maga de, 81 mama mota hte kru lang kap bang ai lam buga masha ni shana wa ai. KIA masat 2 dap ba, masat 11 dap dung ginra, Maran Kahtawng kaw nna Lidu lam mayan, hkawm lung wa ai Myen hpyen dap, Hkalaya 86, Hkalaya 298 dap na pawm hpawm hpyen hpung ni hpe, June shata 20 ya jahpawt hkying 9 chyen AM aten, Loi Li Hka makau kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Hkying 10 chyen AM aten hta mung, matut lai lung wa ai dai hpyen hpung ni hpe, KIA hpyen hpung ni Majoi Lai Hka hte Tingrat Hka lapran kaw, hkap shingla gasat dat ai. Tingrat Hka mayan hku nna lung wa ai Myen hpyen hpung ni hte, hkying 11 AM aten numdaw masum lang ngu na gasat galam majan byin ai re hpe chye lu ai. Hkying 11 chyen AM aten KIA masat 20 dap dung ginra, Lawa hte Dumbung lapran na, Kwa Pang kaw nga ai Myen hpyen dap, Hkalaya 298 dap na hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai hta, Lidu lam ding yang KIA masat 11 dap dung hpyen hpung ni hte gasat gala byin nna, lai lung wa ai Myen hpyen dap, Hkalaya 86, Hkalaya 297 pawm hpawm hpyen hpung ni hpe, KIA masat 20 dap dung hpyen hpung ni, shana daw hkying 3 minit mali 15 PM aten, Lawa mare hte Hpungji jawng lapran kaw, hkap shingla gasat dat ai majaw, laja lana gasat gala majan byin ai lam shawng lam shi tsawk ni shana wa ai kaw nna chye lu ai. KIA masat 4 dap ba, masat 2 dap dung ginra, Ba Hpang Palawng mare hte Kumga mare lapran kaw, June shata 20 ya jahpawt hkying 9 chyen AM hte hkying 10 chyen AM laman KIA masat 37, masat 2 dap dung pawm hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen dap, Hkamaya 397 dap na hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam shawng lam shi tsawk ni shana wa ai. Kani nam hpan lu sha ai masha lu rim ai shiga. Myitkyina muklum Manghkring kaw, June shata 21 ya jahpawt, hkying 5 AM hta Manghkring pat jasan hte Changmu pat jasan hpung ni pawng hpawm nna kani hpraw marawp taw nga ai masha langai lu rim ai lam chye lu ai. Manghkring luk mali nta nambat 21 kaw nga ai Kawa Salang Mahte a kasha, Shadang Yona asak 29 ning hpe nta kaw kani hpraw marawp nga ai ten lu rim la ai re. Ya aten Changmu kani nam hpan pat jasan dawn dabang de bang da sai lam hte, Yona gaw kani hpraw hpe Waimaw Nawng Ta Law kaw nna sa la la re ai lam, Changmu pawng hpawm pat jasan lit hkam, Myi Tung Cham Bawm, shana wa ai kaw na chye lu ai. Myitkyina muklum gaw June shata 26 ya shani hta galaw na, mungkan kani nam hpan pat jasan nhtoi hpe, dap kawng pawng hpawm pat jasan hpung ni gaw, Htoi San Galile buga hkalup hpung kaw galaw na re ai lam, Du mare Emanuela, Betela, Jammai Kawng, Nam Koi ni gaw Betela nawku hpung hta pawng hpawm nna galaw na lam, Ndang Gawng, Shata Pyu, Manghkring, Shwi Zet pat jasan hpung ni pawng hpawm nna, Shata Pyu buga hkalup hpung kaw galaw na lam, Jawrap pawng hpawm, Myu Sana pawng hpawm hte, Lekung pawng hpawm pat jasan hpung kru garan nhtawm galaw sa wa na rai nna, buga shara shagu na mung shawa ni yawng shang lawm na hpe lajin dat ai lam Myi Tung Chang Bawm tsun ai. Myen hpyen dap ni rim da ai Putao ramma ni lawt pru wa sai shiga. Laiza kaw hkai rem hpaji sharin la nna, bai nhtang wa ai Putao na ramma ai marai 51 kaw na marai 48 gaw, 2017 ning June shata 21 ya shana daw maga, awm dawm lawt pru wa sai lam na chye lu ai. Naw ngam nga ai marai masum hta na marai lahkawng mung gade n na yang lawt pru na re hte, marai langai hpe gaw Hkalaya 46 dap na ahkang n lu ai nta wa nga ai re majaw, hpyen dap hte naw hparan sa wa na re lam mung sagawn na chye lu ai. Ndai ramma ni hpe 2016 ning Oktoba shata 11 ya shani, Loi Je Zinlum lam kaw rim nna Manmaw htawng kaw nhtoi 253 ya sharen da ai re lam hpe chye lu ai.ချင်းမိုင် kaw UNFC zuphpawng galaw ai shiga, ညီညွတ်သောတိုင်းရင်းသားလူမျိုးများ ဖက်ဒရယ်ကောင်စီ အမျိုးရှာ rawt malan hpung ni a UNFC zuphpawng hpe Htai mungdan Chiang Mai muklum kaw June shata 20 ya shani kaw nna galaw hpang sai re. Shawng shani gaw lai wa sai shaning hta galaw ngut mat wa ai magam bungli ni hpe tang madun ai rai nhtawm, hpang shani kaw nna gaw du wa na ten hta amyu sha rawt malan hpung shada bungli galaw sa wa ai shaloi, gara hku ta hkindun galaw sa wa na ngu ai mahkrun masa ni hpe jawm jahkrup bawng ban rat wa na re nga nna, UNFC ningbaw malai Salang Nai Han Ta kawn tsun wa ai re. Lu wa na aten ladaw hta UNFC a bungli gumhpai na komiti salang ni hpe mung lata sa mat wa na re. Mungdan kata simsa lam hte seng nna, byin ging ai daram gaw rawt jat wa ai hpe mu lu ai rai tim, myit mada yaw shada da ai ram, awng dang masan sa ai lam n nga shi ai nga nna, UNFC a ningbaw malai, Salang Nai Han Tam tut tsun ai. Wuhpung kaba langai hku nna, simsa lam a matu, asuya hte sen htu nna mung masa bungban hpawng hta, arau sha shanglawm lu hkra ngu myit maja ja ga ai rai tim, jahkrup bawngban ai lam hta ningmu n bung hkat ai majaw, bungli masan n sa ai lam ni, shada n mai jahkrup hkat mat ai lam ni nga ai. UNFC a ningbaw rai nga ai Du Kaba Nban La a shara kaw, galai bang na ningbaw nnan hpe mung lata sa mat wa na hte, UNFC hta KIO ni naw lawm na n lawm na ngu ai hpe gaw, du hkrum mat wa ai hta mahtai hpe naw la yu ra ai. KIO pru mat ai rai tim, ngam nga ai rawt malan hpung ni hte bungli matut galaw mat wa na re. KIO gaw UNFC hpe tsep kawp shingdu tawn kau ai masa hku n re sha, mungdan kata na mung masa manghkang ni hpe lam amyu myu hku jawm hparan mahtai tam mat wa na lam, ya aten na masa hpe yu dat ai shaloi, amyu sha mung masa pati hpung, simsa lam sen htu ngut sai rawt malan hpung ni hte n htu shi ai rawt malan hpung yawng gaw, amyu sha yawng a matu rap ra ai ahkaw ahkang lu hkra hte, tinang a shadip jahpang ahkaw ahkang lu hkra a matu, munghpawng mungdan jawm gawde sa wa ai hta, ta hkindun mai ai ni hte ta hkindun nna, ta n mai hkindun ai ni hte gaw, nsen manawng shabung nna, tinang hte seng ai hpe tinang ra n rawng hkra lit la sa ra ai lam, wuhpung kaba langai a mayak manghkang lam ngu ai hta, n bung hkat ai labau wanleng kaw langai sha byin tai na matu yak ai nga nna, UNFC ningbaw malai Salang Nai Han Tam tsun ai. Afrika mungdan Sinpraw maga kaw, Britain mungdan kawn paung wan 90 karum ai shiga, Sinpraw Afrika kaw malu masha yak hkak nga ai hte, kap bra ana a majaw masha wan lam asak si sum nga ai hpe makawp maga na matu, Britain mungdan ni kawn Afrika mungdan hpe sterling paung wan 90 alu jaw karum nna mungkan ting atsam dap karum ya na matu, Britain mungdan rawt jat hpung ningbaw Priti Patel tsun shadut ai lam AFP kawn chye lu ai. Somalia hte Ethiopia mungdan kaw ninghpawt ninghpang si mawan, luhka hte malu masha jarik hkyak hkyak ra kadawn nga ai masha wan hkawng jan a matu sterling paung 90 alu jaw karum na hpe, Priti Patel kawn tsun ndau nhtawm, Somalia a matu wan 60 hte Ethiopia na matu mung wan 30 sa karum na hpe chye lu ai. Britain mungdan a karum kahtau ai lam gaw, mung mare masha ni a asak hkrung nga ai lam sha n-ga, shanhte a du na ra ai shawng lam hte masha prat a matu ahkaw ahkang ni pru wa na re lam tsun da ma ai. Bangladesh mungdan kaw mu achye hkrum ai majaw masha si sum mat ai shiga. Bangladesh mungdan kaw Jun shata 20 ya shani mu achye hkrum ai majaw masha marai 22 si sum mat ai nga nna, seng ang ai asuya ni tang madun da ai kaw nna chye lu ai. Lai wa sai aten laman hta mung, dai mungdan na ga 131 kaw bungli galaw nga ai nta masha hkanu wa ni marai masum, mu achye nna, dai shara kaw kalang ta si sum mat ai re nga nna, Municipal salang Ri Ahmed tsun ai hpe AFP shiga hta tang madun da ai. Shi sawk ni tang madun da ai hta, Bangladesh mungdan kaw shaning shagu ya na zawn mu achye hkrum ai majaw, masha tsa lam si sum nga ai hte, du hkra ladaw galai shai ai lam hte, nam maling kata hpun kawa ni grin ma ai majaw ya na zawn, mu achye ai manghkang ni grau nna hkrum sha nga ai re lam chye lu ai. Belgian mungdan hkrang lang daru kaw byin ai bawm kabaw manghkang gaw n chun shanang hpung ni dingsa gasat ai re nga nna Belgium tara kasa ni tsun ai shiga. Belgium mungdan na hkrang lang daru kaw Jun shata 20 ya shana bawm kabaw wa ai mabyin manghkang gaw n chun shanang kasu kabrawng masha ni dingsa gasat ai re nga nna tara kasa ni tsun ai hte, dai n chun shanang masha hpe dai shana jang shinglam malik ni gap sat kau lu ai lam AFP shiga hta tang madun da ma ai. Shi sawk ni tang madun da ai hta, Jun shata 20 ya shana ginra aten shana hkying 8 minit 45 pyi yan daram hta, Brussels muklum ka-ang na, hkawng sung htra hkrang lang daru kaw la langai bawm sa kabaw dat ai re. Bawm kabaw wa ai hta si hkala hkrum ai masha kadai n nga ai hte, bawm sa kabaw ai la hpe malik ni gap sat kau lu ai re. Bawm kabaw manghkang byin ai hkying 6 na ai hpang, malik ni kawn shinglam yawm lu hkang zing da sai hte, Dai kasu kabrawng manghkang gaw n chun shanang masha ni dingsa gasat ai re ai majaw, mungdan tara rawng de matut tang dat sai lam tsun ai. Myi chyaw mu beu janan hkrang leng mu gun masha langai shi sawk ni hpe tsun ai hta, la langai, Allah Akbar ngu marawn jahtau nhtawm, shi a bu hkawm sut dek kaw bang da ai bawm hpe kapaw dat ai re. Dai bawm gaw gade n-gun n nga ai rai tim, nsen grai ngoi ai lam tsun ai. Belgian tara kasa salang langai shi sawk ni hpe tsun ai hta, bawm kapaw kasu kabrawng manghkang shabyin ai la gaw, asak 30, 35 lapran re, palik ni gap kau ai hpang, hkum kaw shakap da ai bawm yawng hpe jep doi yu nna, si sum mat sai lam, tsun shaginng da ai re ai hpe chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga myit ga law.